Good morning. Dawtmi nulepa u le nau vialte hna zumtu dihlak Bawi Khrih min nan kut kan tlaih hna. Tuzing ka caan ah hin Pathian bia ruah ṭi hna sih tiah ka duhmi cu tlangtar bantukin zeidah kan zoh lai ti hi si. Zei ruang ah dah cucu kaa thim tiah cun tulio kan Khrihfa pumpak in kan dirhmun zumtu pumpak in kan dirhmun ah siseh Khrihfabu kan dirhmun ah siseh a bik in kan ram le miphun kan dirhmun kan zoh tikah hin challenge tam taktak atu lio hi um lio caan a si. Hi hmun ah hin kan zoh dingmi kan i palh lo dingah biapi ngai rua ti hi ka ruat. Cucaah tuzing ka ca zeidah zoh usih tiah sawm kan duhmi hna cu Baibal ca pathum in langhter ka duh. Pakhatnak ah 1 Samuel dal 17nak David le Goliath kong chim ka duh. Philistine ralkap nih hin Israel mi hna hi he chat maw ti ah hin an tlirh an khonh hna i nan lak i a ṭhawng bikmi le a ngan bikmi rak ka chuah hna u law kannih lak i a ṭhawng bik le a ngan bik kan i chuah ve lai i kan i tu hna lai i ai telmi paohpaoh sal ah kan i tlai lai tiah an hro an cer hna i zingchiar ni chiar in an tlerh hna an khonh hna. Cu lio caan an siangpahrang a simi Saul nih Saul nih hin a ngamh bak lo. Zeicahtiah Philistine leikap in an ralkap ngan bikmi Goliath a san zong khuaruahhar an sang pumrua zong ṭhami a ngan taktakmi a ṭhawng taktakmi pa nih headset maw au hnawh hna tikah zeiti hmanh kan tei lai lo ti kha a hngalh i cucaah cun Saul nih a tu ngam bak lo. A ralkap zong nih an tu ngam lo, Israel mi vialte nih an tu ngam lo i tong te in in cuticun an i in ko ti kha Baibal ca kan zoh tikah kan hmuh khawh mi si. Cu lio cun David tukhaltu pa te a rak ra i cuka hmun a phan. Hi pa mi zeidah si ti si tikah a konglam vialte an chimh. Philistine mi nih cuticun an kan ti ti si tikah David nih a thawh i keimah nih ka tuk lai a ti. Keimah nih ka ṭhuat lai ti. Sile an ti ralkap hriamnam vialte an hruk luchin an ching ka den an den feinam an pek angki an hruk tikah a phur kho lo. Cucaah hi vialte ka herh lo ti a chiah ta dih i chai le chai te kha ai ken i chai le lung tekep ai char i Goliath cu a tuk ti kha kan hmu i Goliath cu ṭhaiṭhawl in a cheh i a celpadar ah a khen i a tlu i a thah ti kha kan hmuh khawh in si. Pahnihnak ah zoh ka duhmi cu number 13nak a si. Joshua le Caleb kong a si. Israel mi hna Kanaan ram an kal an luh lai ti ah khan an hruaitu nih a thlah hna i sile va kal ne u law Kanaan ram cu va ngia tuah u ti. Ni 40 chung bak an va kal i an va cuan an va ngia. An rak kir i minung pahra nih an timi cu Kanaan khua cu khua ṭha a si, khuadawh a si. An thingthei hna hi khuaruahhar an ngan. An mitsur hna hi minung pahnih nih an i zawn i cutluk cun an khua an ṭha, a nganmi khua khuadawh a si. Sihmanhsehlaw cuka ram i ummi hna Anak tefa pawl cu an ngan tuk caah hin a zei te hmanh in kan tei lai lo i Annih caah cun kannih satham cu kha bak bantuk men kan si ee tiah an ti. Sihmanhsehlaw Pathian minung a simi cu lio ah Joshua le Kaleb nih an timi cu cuka khua cu khuangan a si, khua ṭha a si, khuadawh a si, khuanuam a si. Cucaah cun va kal a si le rianrang tein va tu zokzok a si le va la zokzok a si. Zeicahtiah Pathian nih hin hi Kanaan ram cu a kan pek cangmi ram a si. Kan kal lai le kan tei hrimhrim lai tiah hi hna pahnih nih hin an timi kha van chim ta ka duh. A pathumnak ah van chim ka duhmi cu siangpahrang cauk pahnihnak dal ruknak kan zoh lai. Dal ruknak ah Elisa le a sinumpa kong kan hmuh. Syria ralkap pawl nih hin hechet Israel mi kan tuk hna lai an ti tikah an konglam kha Prophet Elijah nih a chimh lengmang hna tikah an theih. Kha tikah Prophet Elijah cu eh sorry Elisa cu Syria ralkap nih kan va kal lai kan va tuk hna lai an ti zan ah an kal i ralkap bu nganpi an va kal hnawh i zan ah an kulh dih. An va kulh dih i cun zeidah kan hmu kan ti si ahcun thaizing zingka ceu ma ceu lo te ah khan a salpa cu inn leng a van chuak a van zoh tikah cun Syria ralkap nih khat ṭhupi an kulhmi hna kha a hmuh tikah a khuaruahhar i a bawipa cu a ṭhangh tikah ka bawipa kan thi lai hi teh zoh hna le hi vialte Syria ralkap nih an kan kulh dih cang hi teh kan thi ne lai hi teh tiah a ti. Cu lio cun Elisa nih a timi cu Pathian sinah thla cam. Bawipa ka sinum pa te hi a mit khua van deiter law khua van hmuhter ko tiah a ti. Cu tikah a mit a van i au ciammam cu tlang khat in Bawipa ralkap mi vancung ralkap mi vialte hna kha Elisa te lei i a ṭangmi vialte khat ṭhup i an um kha Bawipa ralkap bu nganpi nih a venmi hna kha a hun hmuh tikah cun a ti. A hna ngam i ralkap vialte kha mit a cawtter dih hna i cuticun Elisa nih a hruai hna i Israel siangpahrang pa sinah a kalpi hna a ap hna ti kha Baibal ca kan hmuh khawhmi si. Cucaah tawinak in chim ning law pakhatnak bik ah a pakhatnak bik i khua cuanmi group cu pakhatnak ah zeidah a si kan ti si ahcun minung pahra hna nih cun an ral hna thazaang an zoh. Kan ral hna an ngan tuk ee an ti. Kan ral hna hi minung zong an tam tuk ee ti. Elisa sin umpa zong nih minung an tam tuk ee ti. Minung pahra thlahmi zong nih an ngan tuk anak tefa hna an ngan tuk ee ti. An thilri ngeihmi a ṭha tuk. Phundang ka chim si ahcun an hau ruang a ṭha. An hriam an nam vialte a ṭha tuk. A zeiti hmanh in kan tei hna lai lo. Zeicahtiah an ṭhawng tuk hme cu an ngan tuk hme cu an ti. Saul le a ralkap pawl zong nih Goliath cu a ngan tuk hme cu a hriamnam a ngan tuk hme cu a ṭhawng tuk hme cu zeiti hme kan tei lai ti kha pakhatnak in an hmuhmi si. A pahnihnak i an hmuhmi cu an zohmi cu zeidah si? Kannih cu kan hme tuk ee. Goliath sinah cun kan hme tuk. Ana tefa hna Israel mi hna ummi pawl sinah cun kan hme tuk, kan hriamnam zong a chia tuk. Elisa i a sinum pa nih annih cu an tam tuk, ralkap bu rangleng he zei hi an si, zeiti hmanh in kan tei hna lai lo. Kannih cu annih sin ah kan hme tuk, kha bak bantuk kan si ti kha a sungmi pawl nih khua an cuanh ning le an hmuh ning ti Smith nih a cuanh ning cu a si ti kha langhter ka duh. Ni ni ah zeitin hme ralkap pawl kan tei hna lai? Minung tam tuk an ra, an meithal ṭha, an hriamnam a ṭha, raltuknak vanlawng an nei, helicopter he an si, an zei he zei hi an si. Kan ralkap pawl hi ralkap hna hi an tam tuk, an ngan tuk, an ṭhawn tuk caah kan tei hna lai lo ti kha hmuh ning pakhat cu si. Cun kannih cu meithal zong kan nei ṭung lo, kuan zong kan nei ṭung lo, kan der tuk, minung kan tlawm tuk kan timi kha a pahnihnak i an i hmuh ning cu a si. A pahnihnak i teinak a hmumi hna nih zeitindah khua an cuanh ti ahcun David nih anmah nakin Goliath nakin ka sin i ummi pa hi a ṭhawng deuh a ti. Joshua le Kaleb nih an timi cu hi ram a kan phaktertu Pathian a si i anmah nak nakin kan sin i a ṭangmi Pathian hi a ṭhawng deuh a ti. Cu ve bantukin Elisa nih a hon chimmi cu Syria ralkap vialte nak i kan sin i a ṭangmi Bawipa vancungmi vialte hi an tam deuh ee ti kha hmuh ding a si. A dotu taktak cu kanmah kan si lo. Kan chung i ummi, kan sin i ummi a ṭhawng tukmi Jehovah Pathian a si i cu pa bawmhnak thawng cun kan tei hrimhrim lai ti kha khua an cuanh ning le an hmuh ning a pahnihnak minung cu a si. U le nau hna, tuchun ah hin nangmah na nunnak zongah an ṭem an ṭawntu thil tampi um lai. Pumpak in zu nih a suai cangmi hna zu kanmah tein kan tei lai ti cu a har tuk. Drug nih a suai cangmi hna kanmah tein kan tei lai ti cu a har tuk men lai. Thil pakhat khat a har tuk men lai. Cu ve bantukin zawtnak fahnak le ngandam lonak le ngaihchiat mitthli tlaknak lungretheihnak zong kanmah tein kan tei lai ti cu a har tuk men lai. Kanmah ṭhawnnak i i zuamnak ding kanmah sinak i ti ding ahcun a fawi lo men lai. Rian kong ah siseh, thil dangdang kong zong ah si, ang kong ah siseh, a phunphun kong ah siseh, keimah thiamnak le fimnak hngalhnak ti cun America ram ah kan ti khawhmi a thil tlawm ti men lai. Cu ve bantukin kan ram dothlennak zong ah hin kanmah thazaang te le kanmah sinak le kan hriam kan nam te le kanmah te lawng sining i zoh a si ahcun kan tei hna lai lo ti a fawi te. Sihmanhsehlaw a pahnihnak nih khua an cuanh mi te hi thazaang pek kan duh hna. Bawipa ai lawmh ko ahcun kan tei ko lai. Bawipa ai lawmh ahcun hi ram hi vawlei hi hmun tiang kan phaktertu Pathian a si i Bawipa ai lawmh a si ahcun kan ral hna vialte hi a kan teipiak hrimhrim ko lai ti hi David nih a zumhmi si. Joshua le Caleb nih an zumhmi si. Elisa nih a zumhmi si. Nihin ni caan ah cu Pathian ca i thleng bal lomi a si. Nihin ni caan ah kan ralnak nakin kan lei a ṭangmi kan sin i ummi Pathian hi a ṭhawng deuh, a ngan deuh. Khrih nih a kan pekmi ṭhawnnak thawngin zeizong vialte hi kan tuah khawh ko ti khi Paul nih fiang tein a kan cawnpiakmi principle a si. Cucaah Bawipa ai lawmh a si ahcun kan zeizong vialte hi Bawipa nih a kan teipiak khawh ko. Cucaah kan zoh dingmi kan i tahnak cu kanmah kan hmet ngan le kan ral an hmet ngan le an ṭhawn ah si loin kan i tahnak taktak le kan zoh taktak dingmi cu a ṭhawngmi Pathian tu hi a si deuh. Cu Pathian lunglawmhter le cu Pathian duhnak tu he kan nih nun ve tu cu a rak kharh ve mi a si. Cute cu tuzing ka caan ah thazaang pek kan duhmi hna si. Ṭhami um si le Bawipa nih thangṭhat a kan pek piak ko seh. Amen.